Hugh Hughes, neu Llafuwr Cymreig. Pennod 1. Mwyn yr amser gynt fy ffrind, yr hen amser gynt, Alun. Miwn cwm hyfryd hardd o'n Angerspell, yn mon mam Cymru o troed mynydd Bodafon, a roedd tŷ bychan destlus wedi ei gwyngalchu fel ynythu yn gyseiliau poplyswydd talon a'i dalcen yn cael ei arlandu ac eiddew gwerth a gardd fechan del o flaen ei drws. Y tŷ hwn bach twt yna oedd preswylfod William Hughes ar hwsmon fel y gelwyd y dyn a cyfaneddai yno gan bobl y wlad a'i wraig marged deuddyn dedwydd, bwddlon a diwyd fel y mae y mwyafrif o bobl weithgar y wlad hon. Ychydig yn uwch i fyny yn y cwm, gallesid gan fod yr hen bont bren, gridwst, a frosgo, a thrwsgl, o'r hon oedd wedi gwrthsefyll era a darmer, gwynt a llifogydd, llawer gaiaf ystorbydd. Yr hen felyn dwfr, hefo'r clit-clat, gwastadol a dibaid, y llyn yn ei haml gyda'i hwyniaid dofion o'r hwn yr arferau a plant nofio ei llongau bach, hefo hwylau o blef gwyddau. Dyddiau dedwyddion yr hen amser gynt, y rhai na dachwelant i ni byth mwy, ond fe fy'n atgof lynyn garadys o'r hen olygfeydd fel hyn, a ffodriadu i'r meddwl yr amser dedwydd pan oeddym blant, yn chwarae o gylch granachau bro ein genedigaeth. Y meisydd lle'r aferam hel nethod adar, y wig lle'r heliam gynnau, y gerddi lle byddem yn erlyd y glywod byw, neu'r gerllydd lle'r arferam ysbelio nydd y cacwn, dan perygl gael ambell golen. Ond y mae hynny wrth drosodd bellach, ac wrth gwrth ac ambell un ar ei pwredindod daiorol. Y buom yn chwarae a chwynt yn oedran dynidwedrydd, ni fydd gennym i'w dywed amgen nac erbyn yr amser cynt, fy ffrind yr hen amser gynt. Ond at un chwedl, deued y darllenydd gyda ni ychydig flynyddoedd yn ôl at yr amser pan oedd William Hughes a Margaret Parry yn bobl ieuanc ac yn was y morwyn ar yr un fferm, roeddent wedi cydwasanaethu yn Modonnen am amryw flynyddoedd ac arferyn siarad aml air o gariad trwy arwyddion o llygaid, tra yn trin y gwar ac yn cynnyll yr eid ar hyd y meisydd, y llatrodasant llawer orig gyda'r nos ar ôl llafur caled y dydd i dynnu cynlluniau ar gyfer yr amser dyfodol. Canis o'r oedd Margaret wedi cydsynio i dyfod yn rhaeg i William, ac o'r diwedd penodwyd y dydd llun sylgwyn nesaf fod yn diwrnod ei priodas. Aeth yr amser hebio yn cyflym a phandaeth y dydd penodiedig. O'r oedd llaws o gyfellion y deuddyn ieuanc wedi ymgasglu, un blaid i di eiriannu ef, i'r dyben o'i hebrwng ef at di eiriannu hi, lle roedd y blaid arall yn dysgwyl i wneud gorfyndaeth gyffredinol i eglwys y plwydd. Maes y ffon sydd wedi dal hwyaf i gynnal hen dyfodau gyda phrydasau. Eto, y mae bron bob gwedellion o'r hen dulliau wedi fyny yno hefyd erbyn hyn, roedd eisiau didymu rai ohonynt am ei bod am peri glodest meddwdod ac yn foesodeb, ond y mae gennym ni hoffder mawr at hen bethau, gyn belled ac y byddont yn gyson a gweddeddra, moesau da, diwylliant a rhywun, a hen dull da yn ei brydni, oedd y dyfod Gymreig o amgynill i brodasau, cymodogion a gyfellion, pawb a'i rodd i gynorthwyo y rhai a briodid i dechrau ar ei byd newydd. Roedd yn cadw gysylltiadau cymodogol yn methu'n teimlad o epilus da ac yn foddion i gynorthwyo'r gwan. Ond bai dy bryd yn gysyllt â'r brodasau hyn oedd yr yfed a'r meddwy, yr hyn a arweinia yn fennych i amladdfedd ac eleniaeth gwaedlyd rhwng hen gymodogion. Roedd priodas William Hughes a Margaret Parry yn rhagori at y rhai cyfyddin
yn y cyfnod hwnnw, yn gymaint ag fod y deuddyn ieuanc yn rhai o gymeriad crefyddol, a William wedi cadw ymaith o'r wledd bob achlysur i anweddedra a derfysg, a roedd yn briodas lawen heb gael ei gwarthwyddo gan feddwdod ac chyrthwfl ac ar ôl treulio prynawn hyfryd. Ymadawodd pawb gyda llynadau bythlon a charedig, gan dymuno poplwyddiant a dedwyddwch i'r hwsmon Hughes a marged ei wraig.